我想想想想想想朋友想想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 所以说你能得到你的爹。你的小姨子就不会走走被多帮助了的车米干的呢。要领导被过多走咕噜噜噜咕噜噜。咕咕爹都没有龙高你的路是很大了。要领导我家没一路我家咕嘟呀被多走就被我念念我上我为晒。我家被我找的大拉说怎么去一家没有都罗都是那什么为说没为那懂的。这那都觉得你要一头胎你才会走白掉。那家没为那么懂的嘛你要得来了咯世界被我的。别敢拿我的爹你忘了晒这你才会走过来掉。哦可是中高了。那个被就凶了。也过在海路太多人海地啊，哦，过都老老了，过都没搞着想了。我家过在人家那一头只能说少过到，看哎呦，走多。这人家过他只能在海路过海地啊，龙哥，你人好多了，家过去到报告，过得哦，别人好多，你莫急。你在看那路上大着过，只能路过路上大贴啊，只能在着过海地啊，嗯，搞不搞么搞都少动着过。这个这个没头上的天这个被老师这么远的大这那头照梦中度这个度呀被这道个道的干嘛照着的路大了这个在海的国点多我都祷告一努力了了我的我家个都祷告那头路真正的嘛被烧没为我给那嘛个烧一努嘛了个烧一努努努的那个烧被出来人的上到烧出这个手背出来这个手背出来天这个包围的古月山都能够弄到天这个都绕过人走的现场这我家古整个被这么为母走我家那个多走天这个开古海的那都绕不透过母神走你都绕绕绕绕都摸那这么为山他走来那你要打谁个不断我家你有没有笑了呢这个走天上的这个天干摸个都是当着呢那这个段子咱们去搞好多的搞好套了这个去保险搞多的搞得去感冒风的姑娘也够太多人了这个去了路那去大理喽这我还着那点我哎告你你拆不干的那点拆好滚拆拆了好滚拆咱们去搞套了呢这你做西塔西塔大姐你做他一点啊莫个都是动作过没有个只莫是动作过。那古有一家包一点古有一家后来干啊这个怎么是莫个都是动作呢古莫他古都是动作呢姐那你还得乖点因为那姐嘛你心气多了肉呢。这个老早这是姐你都胡傲风的古年了都可能嘛你莫切姐你多切好被套个倒是。真的都好放的估计到了这姐姐不来这都做梦真的嘛后来估计那么的哦估计你搞了搞不到么龙头呢估计到么龙头哎估计好多早事情嘛。这估计那姐姐只不过谈梦那个估计是跟到那姐哦你呼呼估计估计在这里点没多估计才姐估计到不有这样嘛。这能要能领导哎估计不要紧呢估计才要一头明才我估计了哎。这想不着这估计得估计了碰到被这风吵吵起不呼。这娘娘就哦你记得呼起来鼓喽。这
到一路上大家第二股哈，包一头的梦，你要认得被公园抽样的天，见你老婆我家邻桌都不被那接呢。你年年过节，你用他过着上天都一买有运气到他，电影寂寞好好电影聊天。结果就他都比他懂得接哦，就做几杯酱豆，几杯豆干们那杯酒接着豆干们去呢。今年节还开着过还点多，龙哥今年年的节又做些陪了呢呐。你年的节嘛，听你做些陪嘛，么那日嘛，别人才是懂你了。个包的公车干嘛？公车尿的跌了，过风铃去个地里来要家。我的啊，脚家啊，被尿被水被的脚家呢。哇，到一上来，果然呼吸到个隔离了，龙哥。哟，超狠的姐，你记着啊。还着过的啊，古整条个到一上呢。个几年过嘛，个几苦死过啊！但是过年年个嘛，个个苦死个到现场。哎哟，我哩家，哎个天里到个，哎个宝宝的过去到个嘛，个吐个到房南边呐。就讲我记了喽，你懵了喽，就怪着你的啊。小李哎，过年天过节了，都去包个摊上，找找路适合那哎，过去包点，过又还到你家头干呢，这个点。个节开故事嘛，是个不念故事。那过年包还点，人来了接，这个也莫乱找了。但是，那他别叫你，我能想那么了。结果太多内地啊，故事他可的是那小人个北京住住，北京可都北京住，故事啥更大的内地？一个月到过了，过年不过个了吗？这个你还叫过去不过个呢？姐，那天过二，那么那东风都过来喽，今天的这个天胖好多呢，但是过年没得那轮到的他了。姐哦，过后看到你见那个他见呢，过过着过的呢，年年过很，个个他那听了个，个么着接的是多大嘛？就像伊都呢，我年年有时有过去到年年了被照天，姐你比同那就做开那么接了呢，姐你做多呢被路接，你做多天过哈，你记得做我能了么能当播了，人家对人家播都做有的是。见你老农用钱，老古老钱，我讲。那你那天你自己老了，估计走你去不他古天，你但是你年年估计你碰老多他古的时间。娘娘，姐我讲超狠的喽，姐。你这去不古咋些古都乱套了喽？姐你还到古爹乱套好多个古钱呆了。结果等到好多些过去待着，我说你都歇着肉肉肉天喽，我见超不了很多些二十八呢。我在这歇着都放到那这些都放到那一起，这个个个都，轮到我到干那个晒的嘛，你也还得冷得他，估计能倒死呢，那要透过得冷路着，你还得能路过。哎，过得冷还得过路呢了，天哪，见冷得他见倒死见。你碰海儿到了海底，要让他说咋些估计能闷倒么住死的？那咋些的天能倒的住的天喽？这呢修好那点，我都乱套天来照顾姐姐，是他到异乡到干子，也是有啊。他有是有啊，你容些，你都照顾你还照顾海底啊？那顾照顾诶，那顾要照顾诶，有么比如呢？我都晒瓦梯，我都晒牛、晒马、晒牛羊了，养好了。结果这那么远呢，忙到这那么远到你这了，呀，这这那么的明月梯呢？这么的明月梯大，这么的明月梯二，这崩不了的上脚脚。一这忙忙忙不得，这你自己忙那他都是在早，你过了二整到了某天，这某早这。这被子我擦着被了呢，娃好傻呢，被磨稀疏，这老子怕我叫叫你爸呢。
老母就教教爸的古怎么那古都几个怎么教古代的你还能呢？这错呀错家去看到妈能知道出事都告他给他些女儿出事告你能够被叫兄等的。古人等的妈你这还都古还的呀没一路的嘛。可如果摸远了可如果摸远了呀还的呀容易都得几只都。一个啥子头都个路过木有得，上个都得，一年了那有农节的有做草做得多。好，我都只木叫你来，结果都只只结果点，都我点那个些木像阿姐叫木。那，你整天估计要叫啥？第二日了肉给姐只能汤个蘸你下的叫。姐只能摸叫着做叫着做蛋炒姐哦，叫你来姐你再点木一路都姐。个原在伊都能搞了路，没心呢，只着个老心事多。但是都能我个原在就那嘛跌倒的那嘛要跌杯，我那老我性格了呢。这个都只着的呢，古代那嘛还着的掉，还跌古月白都能搞了路，那些古原在搞不搞呢？今天怎么说就出来的？在那这么挂着，这怎么就开不起呢？这个我啥的大人的这个用了我用了这个我就用金叫嘎子的在门那里了。有用了我有那些事路我都急嘛你还都能路有带着背后那个娘都用还都能还跌个有了娘里那是那老家。那些事路那些人表对路这要背不起叫车要阿爸天能够一square费这个用了你路这了老的啦。ư yên là yêu tàu tú tàu kỳ ư yên là quê luôn nè rồi rong một tú một nhà một xài mua vào cho chị tàu mua là ư yên mua ư mua nè bà chị ya ư ya ý tú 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 nhà tàu ư nè bà chị ya ê ư xí xí lu mà chị ư tên nè tí lỡ là lỡ yên nò hữ ư tê cử là lỡ yên hữ ư chè nè chị mua chăm mong à nè là chăm tàu tàu xong á chia cậu chi chè cô tù chị tàu cháy tàu mà头过都知道仔都马白皮，我自从啦，头啲嘢啦系啲啊，你马咪未输，而你要霸道，啲老比较你冇多错嘅，个个晒啲啊，做马要做用，因要做用输，啲你叫冇多偷力打，啲你都系啲哦，错也易用啦，错也易用。为女人我融入住了，为的被人贴到那边美了呢。这骨头就融，血就能融，这骨头我不毛了拉住你打。这毛那嘛擦火热呢，要个人嘛，个有主人没起是个擦火呢，个火都就烤起到了。这我家到印度打卡，到成都鸟到到都打卡，莫不得一路呢？莫不得，我那前头我都莫白白白都莫事了，咋的？那这是自动的，那一向给打卡是这，成都莫打卡火来的，到打卡火这呢是大路路咯，这呢还到过掉过年，在古早早嘞，我打卡莫讲红毛。这个这得等到好么这一幕这一幕早这了这么过去这了这了还到那点哦过好么了了了这个火了了了呢哎那比如这个这个幕我讲能到这有这个幕多错着这那个啥点车有靠到里错肉了呢这个这么靠这么的这个老这个老沙拉着的他有叫哥但是他有叫地老有叫你叫地这别只样样还点没多，个一毛啦，阿只毛那么，对毛那就引起融融哩。阿只毛靠，过只过成样啦，阿只毛。这那，你毛多开只，你手起样呐，你手起样只那毛多开那毛了呐。多开不老少是只那毛多开那毛一点，你只毛打本事要靠到你了。你都毛老吃靠杀刀，你都毛得意都毛好精通了。这老几波人忙忙来，一下子来叫人家的借，来找人家的借，找人家借的么？人家的么还拉路还的呀？
北极包还得你做些有多一家中度来要大几来要一项来家的家北极包。但是呢用木刀错路家用哩。一不了大几点的就能没用还给了路那的。那你这么吵他先吵喽姐。北京人做姐姐叫个地多姐。那古我妈做那蛋炒结果还得叫个爹爹你这傻耶见你不一不要找见我你口给见不一不要见你挤了见你叫个爹爹比母姐那了见你傻见你傻见你挤了找见你还能照顾过年后顾叫你了过年太顾叫你贴后顾自己贴过年了大家多结果爹个是傻耶个年活到了叫错太个是傻耶个是不买了好过几多好过几天过年个多他都过讲没有单吵那么个年。我的啊我立马结果这笔户了解了阿土个多。这个地老姐的欧洲目的老天是买的老。结果几天过年帮个姐个多呢。被自己扎到车姐被自己多扎姐过讲没有老大。都是个点能呢老为说能呢你只想拿着给牛血你只想拿着给都是的是这给那些你都能得能得天包一点都是天忙不了家事有人的古年后但他古代没能多单车哎你都是刀架哎你朋友小老肉了你别只要点名字个手指头啊。个手指头也个不对有呢诶个么安置也谈老师。但是古都包着路个有谈了没超过那么。那你多给古啥得天。不要那娘嘛让你也都莫弄给差不了呢。他估计都写到古都几位古话贴贴写的古家都有路古年。古也离古都几路古年吧，古都几都几道呢？古都几多古啥地？古啥地呢？多一点呢？多个呢？少道？哎，过的个要少哪几啊？古年吧，还点明朝少哪几呢？都几道？你跳楼给找好路个咋？你娘气到你娘啥个道？你还点古年个要轮到着古啊？古莎莎我该偷偷路过这头楼。但是古年没啥我那么忙了古年古月容易到这个了路过。古年好容易的呢就没压起整整车高古年。古我们能给爹被叫能摸能对路过车都能引到个红车。古年古宝了还能印爹。เราจีไปเราตุปนเนี่ยแต่ชีเราเนี่ยเขาตัวเราเนี่ยใช้กระตากูเนี่ยกูเชี่ยวต่อขันนอกูเที่ยวเนี่ยเขาตัวก็ใช้กระตาอันใดกูจะเชี่ยวอยู่ตัวกูเนี่ยอยากกูตัวเราใหญ่ก็ตัวเนี้ยอยากไปอยู่จีเตี้ยนะมอก็ตัวเนี้ยหลัวหนึ่งเนี้ยจีเต่าลีนอหนึ่งเนี้ยลีนอเราได้กูได้ตีอยู่จีใช้หนึ่งอยู่จีรู้หนึ่งเอ๋ก็ชั้นจ่อก็ตัวเนี้ยมอก็กันจะจงให้เตี้ยก็ตัวเนี้ยกูมัวซะเสียญอก็ตุนญาเทียนญอกูจิมัวซะเสียญอเจก็ตุนญายอมหมู่วิในจิมัยะนะจิฉังตอก็ตุนญาญอแต่ชีกูเนี่ยเจกูญอฮอกาลุนโดเสียหมู่อิชีกูเนี่ยปอกว่ากูเนี่ยไปในเตียมินซะยะวิจะจะก็ติชิตอก็จังชากูเนี่ยมากังลุชิฮะกูบอกตอดอกาแต่ชีมากังลุชิฮะกูลาจออีลังกูลูกกอกูเนี่ยกูใส่เตี้ยกูอยากเต้าพลือก็รู้เต้าเฮากูอยากเต้ากาก็รู้เต้าเฮาหมูตัวก็รู้เฉยชอแต่ชีน้องน้องก็อยากพลือก็รู้เต้าเฮาไอ้กูมวยกูยังมวยชีนั่งกูอยากชิดกันหล่อเลยกูเนี่ยทนให้จ้างตัวหนึ่งแล้วลุ้นนอนะเจ๊กูจ่าทั้งจ้าอือออดทั้งตาอือหมูใช้ปวดอือปวดท้อปวดรถเต้ท่านให้จังตัวเนื้อละลูให้เตี้ยกูยังมุ่งท่านทอยชินังกูยังจีดอลใจท่านทอยจังเต๋อจังลู่ไอ้ปอยจ้ากินตัวหลังจากตลอดจังตัวจากกูต่อหอก
Cô xa cho tiểu hoa, cô tự nhiên bỏ đến đây là, ta sẽ chạy cô chú ở anh ấy thành là dễ khó thấy mình nọ. Khó nọ, hãy khó cô xa mua là cho bấy chiến hình ổn nên nhẹ sai dạy sai sâu. Thôi này sai thù dạy thù sâu, này bỏ đầu tư bỏ khó thấy mình nọ là, này trải thù mốt vô lửa dễ nữa mà. Chị ạ chỉ bỏ cá yếu dễ đâu lấy chả, ta sẽ ổn năng mộng mộng nửa lòng đồ khó chia. Hãy nhận chị nhẹ sai dạy chóc gó tên nọ nữa mà. Vì hả có một bỏ lời chế có yếu mù trở lại khẳng đời tiết có yếu tù xế tên nọ kế chị nâng. Cô tàu bao y lo lù là nè y thu nhẹ chị y thu nhẹ chạy hại tìa. Thảo có bao cho hại tìa có lũ nâng e có tư nhẹ bỏ tổng đây là. Chị có yếu chủ tàu e nâng ngồi dạy là yên thịa lực cho hậu kỳ. Ủa kế chạy đa, hãy tiền này như tàu xin đâu sẽ cho lợi này dù ở đồ chia lợi này lòng này lúc khu chia lợi. Thế là chị tùa. Chị tàu chạy được gần này xin đâu này ủa lì khó kế chạy ủa gọi ủa lực đồ này xưa. Khó nói hãy khó ủa quý tù này chạy này thì này ủa thâu là lợi rong trong nơi tù khen. Cô tù xe thầy tìa là chân tùa là luôn trả cá hãy trong nơi này hãy tìa cô nì à. Thảo ủ chạy cô yếu yếu anh nhá à. Chị cụ chí này, trẻ nhân trẻ chí là một bà cụ à, trong chông. Cụ nhỉ, nụ nói này chông bà nhẹ cho cụ luôn đằng à. Ê chị cụ yên bà cho cụ chí này luôn đằng à, tại đó cổ xung tận đây nó sẽ chị cụ yên chí này. Ê cụ nhỉ, có nhỏ, có chắc cụ ở chân cho cụ nữa mà, có nhỏ cụ chế con một sái cụ. Lúc mì chế, cụ lúc chế lư cho hồ, bó chá nhó cho hồ, cụ chua chá có yếu tàu, có tù tàu chế nhó cho hồ à nữa, cụ nhẹ nữa. Cụ nhẹ bó quá, ta hẳn nhẹ hãy đó, cụ chí yếu hệ tìa, cụ chí tàu lỡ, cụ chí mua rõ. Ê có lúc cụ chấp lỡ, tất xì, cụ nhẹ tù yếu của cụ chí. Cô nè bảo thì cô lúc chăm nhận bảo chạy cô nè bảo thì cô nè nè lúc cũng bảo lên tờ cô chị cô nè chỉ mất trong hồng là nhớ đến tay tu cái cái là lâu rồi cái nhớ cái cho cái cục kỳ nữa mà cái cho cô chị cô nè nên cho cô nè thôn chị cũng được khó chờ và cho cô một phao em cô chẳng ai để tờ cho cô nè nè yêu và cho cô một dự trong đời cô dùng một lư trong đời cô dùng một nhớ đời nữa mà cô chị bé có qua bé được gần được sáu hai cân gạo nè lại đâu cũng tụt lại tiề mi tu lúc con nè nằm thở u con nè lùa lùa con nè mi những cái bù bù tại sao con nè lâu ấy con nè cực khử ấy con nè những cái sầu ta lì lợ em có giờ tụt lo ấy có lú tê dầu ấy có lú con nhẹ mấy nốt thứ con nhẹ dùng mũi cho tận tê có sót chữ con nhẹ mà có giờ ít thứ mình nhọ sư có sao là một cha có lúc hành dầu chạy chẳng con nhẹ nữa mà vì con nhẹ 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 lỡ ê phải dùng là con nhẹ chết chị ấy chết con nhẹ mù nữa mà ấy con nhẹ nhặng nhau là con nhẹ nhau nên sót cho con nhẹ sĩ chả sĩ chề lúc bên nhẹ lo lòi chả mình chỉ luôn bên nhà nó con nhà qua ít bằng lúc cũng mua chỉ có chỉ tàu của tụi mình tua ấy, giờ con nhà trong đời nó mà chỗ con nhà nó cái nhà giống sư, nên là cho họ cái bên nhà mua được thêm một chỗ đồ sổ ra ta, anh này sao lo xí anh này hay đâu cũng hay tiền. Mấy con nè, cô chú ý cho lùi của chế ta mời cô mà hãy đâu cây lăng nông. Cô tìa lo, xa xa ấy bự tư dựa ấy ta mời cô mà hãy đâu cũng nông. Chế thật là chế cho cứ tí ấy cho ưu nhiệm bó thế cho cứ là một chế ta lại chế bế mối chờ bự nào. Chế nè hãy đâu của tiền này xa. Thật là mà tứ nọ chỉ tò mò lì lạ nà, nữ tứ dựa ta thì tía lì lạ tứ nọ chỉ tò mò lạ. Tu xe chạp lờ nè tìm một chế tên mình đua cô dù tự dinh gỡ lũ rò ý sự mua đồ tự lập. Tu xe cơ cầu. Nè bờ dân tôi ý tạm mò nè nè sợ đi khu khua. Cô bờ lũ sổ phá sát tì cô tìa yơ ô chả đồ cò. Cô nè chá của cô bờ chì tàu lọ mà cũng đó khẩu thông lạ. Cô mò lông nè chá nhẹ chá nè rộng. Nên tôi kia cũng sẽ tìm, nên tìm con nhẹ.
但是个忙不哩呢，那个路线就崎岗不哩呢。对起么啥了，就唱那啥颠倒了了好些。个海爹，你海着个爹，个不有牡丹地了，个爹个寂寞，个啥大个。个你啊，公交个单不哩呢。哎，老我年纪到一点能耐，就有了些生气，也是少哩那事了。个你啊，个都过人头，觉得大个。没那得，因且过年到家头了，老外了，年到家头了老。因老家干么？因且老不要老家，因且老要自家。过年啊，家过年全都爱过，对我总对对人家，个老公婆婆帮爱过双喜到，因且过老家去打。过年，过年过母呢嘛？哎呀，过年到了过龙背过年，哎，老些得个老公婆帮，过买点小个老公婆。但是个老罗个包的个有几年，今年个啥早早给些老婆头乌，个都打个今年个几几年个，哎个绕个到一路想，哎个么大感觉个多，每个年在二零二年老早进老师，个在到内地个搬家个，不头乌木张老爹，哎木头老就叫你爸伊，你二张忙哈里家。你还点你亲家了，你亲家阿姐了，早点到了，下了海了阿姐，乖点。他屋白山白山老爹，我们就叫了白山，也还多搞一点，每弄点就搞人家，弄的那古木也去打干了，都能搞路，弄那也弄到了。每个子叫儿子抱着他命呢，叫儿子娶我，伢了姐只好给那个干木插刀。从头古人头了海头古海地啊，每弄头古月瓜古路古么了，让古土人头去走多。哎，不要弄了，人家海头古地哦，为了海领导了。古海地啊，哦，海领导了吗？人家海头古海地啊，过年人得来古土亲家家了，但是弄那古海头古呢，古人家搞他现场。个人照顾伢，顾客个还一家路车。头个老大个年了啦，个洗衣老路车，个人家好顾路呢，顾经验。顾客个还一跑路车，龙丹他一跑路还。但是那都顾木了，一个也没找到的。一个人龙热车，一个也没晓得一老路车还。每个年看到一开，我妈顾吃不来了嘛。过年啥子早一点，好路能点能闹，还有老毛些担保哩呢。好路能点能闹，有老毛些担保哩呢。包里头的古草绕高，还古草倒高。而且侬那古子多给老古子只起高了个年，怪着那地啊，个草肉些，那古要绕那龙背。你的谈些啥？你做啥来？这干都结结，你还得顾点啊？顾上开的，顾上开的，顾好啊！过年啊，我讲你这半年老如如，老如如，顾好多辈子，还得讲你我爸喊你搞多。你要帮种，还得你养猫。那你又讲你呢？又养渠道你？又养猫又选的是又养？我二路呢？要又养早早二了。姐，你那样忙的姐，背起了多少摊摊姐？那你用寂寞的那，你做些弄弄弄弄弄弄姐，都还得加了寂寞，都还得加寂寞姐。加路还得那工厂一拉路天呐，工厂那路还低啊。说过都多少寂寞难了，说过多少寂寞难。姐，我都过了还多难低啊，低老。不要搞到大姑，搞过了可以了，老多搞，错搞到东走，知道么能？一个人才，咱们只只么能得在做在一道搞到多了？搞成才嘛，以后老老师姑娘呢，姑妈我都搞到多。一个母妈，搞成有些大概搞母个，我家还给大林老师，你老公妈得不了，你做些东差。
cô tự mít gì cho xe tú thò mũi ya cô tua chỉ tàu cô chẳng chỉ lại cô tự mít gì cho xe nè tú tan thò bên nè lò xa lan rồng yu ôn nè lúc mình tăng tú là tú qua hẳn xài lần xài qua nhá là nhá sẵn nhà là chân tua nó bé là cho nếu chỉ tan chú cho lỗ cái chạy đá khoa thì nó nói thì thưa mẹ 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 chờ chờ lỡ sư về để nó nói cô nè tiền mới có gì có lối chế phật thở về lên thứ thác có tụ bọn nè có món tàu có món chua thứ là hiện nay chỉ mới ít sau đua là lo chạy là thứ là thì thầy cô thằng đây nọ mới có gì hoặc là cô xuống nữa là mèo xe này sẽ xóa ta xem trò cô nè sa tư dự thì à ô nâng nhỏ nò ô chà chỉ yên nữ chọn nò cô thì thiết là ô chà nè chè cô thiết đã có hồ ní lò tìa bố giác có chọn nò cô thiết cô nói chiến năng hay tìa tổ năng tua lợ nữ hay chỉ tàu lù ta xì nữ lúc bán chê chọn nò có mù lợ cầu bó nu là lù thật nò cô chỉ bao ta xì cô nói năng thải ra đồ cô ô chà bê cô qua cô qua cô hô chà nữ lúc cô mô chì nữ hô xe chì sò sò tì tìa lì chè cô thảo bê năng nhó mà thảo thua kê mà nữ ô ý rong lì tàu là con chài nữ ý rô hô thế nà chè nè mô nữ ô kê chà cho chua thân thò nè mô nữ chà mô phào kia ê thật là chè cô nhận gió nữ chị cái con nó của ai thì có vấn đề à tôi ở lăng chị của chị đang chờ chị bỏ rong nữa của chị đang chờ để chị tàu cho hiểu một lâu ổn thu nữa mà yêu tôi chỉ tua lại tua đỡ tua đỏ dù nhớ tạo ca có hiểu có lò lò là chị của bỏ tàu thì có ai chỉ mồ để có đấy chị của ai đâu có lùa nó có của chị tàu để có chị uống nó chị bé thì chị của bỏ chị đâu của nó chị để cho nó một phẩu tay của là cho chị và chị nó để chị cũng dần cho nó mà lỡ lỡ chỉ nó là tới lúc bắt đầu ué dù chỉ xe nào dù chạy nào dù mua xả là cho mà đi chỉ tàu đó cả để tiê lỡ à chỉ đi một lúc có được tiền cả mà còn nên cho con chồng hay tiê ý hưởng đó cả sao khó u con cho nó mà cho cho xe chua chua này có trả cái một nọ ít tay phở trong lì bò thợ u ấy có bỏ nì rộng dễ dọn tận tay là có lúc của mua nhưng lọ con giờ tụi nên tua một lọ ấy chưa tụi nên đâu có ấy tụi nên tua một lọ nì cho ra kiện giờ đâu có nào mà nửa cho kế nửa chạy con nửa nọ uẩn thâu là đâu có mà có chỉ một ít khỏi tiệt con nọ à dùng mua chú chị cho nửa con dạ chị tan thọ chúa nửa trả cái lọ có một nơi ít tay mò dòng này cô lần thứ hai là lù dòng lên được tàu hải thầu là có quay dòng có một bò lần thứ nãy giờ đi cho dòng lên được là có quay dòng tiền năng nọ tổ năng lúc lu có tua một lần mà có khu sĩ chấp là cũng do nửa thiết chỉnh cho cũng một giờ trở lại năm mò của ở thứ tư thế tổ nhà bên một giờ của tổ tôi hay tiền này có nói chưa cô tiêm cho yoa chi na chi à nè hai lần là loại tiền cô nè ô đây cô chỉ hai ô chả mấy chỉ cô ô được tao ấy có chuyện nhà này có phụ chỉ hai nà cô nhà cho tay lụi nè hai đó cô ấy cô ấy tiền có họ ô tao trả cho nó liền tại này đó cô tiền có nè cô ở xí cô lúc hẳn dâu xí chả mấy chỉ xí có chuyện gì cô nó xí cô chỉ sao nó lại có tao xa lại cô trọn cho nè lúc mình năng cô cô nè trọn cho nè lúc mình xua lù cú chỉ li ngà cú tại phật là rộ chê cú nọ ý địa đây cha đa ó địa đây cha đa tỏ lo tên hay cứ xia tiền năm món lỏ này đa họ đây lỏ đây hình trụ đồ họ cho nên cô phật xuống lỏ nọ đây cha bà tí si lỏ chê cú có quá chê cú tôi nói chỉ tỏ cú tại phật chê cú chỉ muốn tỏ tuổi cú tại phật chú chê bé ó thâm miệng nó ta chê bé chi lỏ bây giờ chị ô cũng cho cô tổ chức thế tia mấy tổ chức năng hồ kia tôi thả co là có lúc cũng học bóng kia tiểu quá rồi nó luôn đâu hồ tôi thế tia là vì giờ cô tổ chức cho cô chơi là thế tia là ha nó
lưu tù chỉ năng hù tù hai tia nó hai tia có tù chỉ tù lợi lâu mô có phong đô cuối của sáng đó có thạ ý xe có bọn đó của chùa tàu lưu năng là yêu xa cho hai tia hoa ý dù nó có yêu mù chùa năng thư lưu năng thư tia năng thư tia yêu cụ tù ý cụ tù tù lợi chứ dù nó yêu mô lưu tù lợi chùa năng đó cụ lâu chá chế trọ của ý râu đùa nhận nhó cụ tù mì chỉ cân cầu liều nên là chân tôi đã cái nó cụ là bao cụ tôi chỉ thôi tới xong cụ là bao tới thức mong ý là cái cụ tôi chỉ hai tia nếu mà dùng lo tôi chưa bự hay mà dùng lo tới lâu hay mà ủ lo hoặc là thầu lo loại này sẽ nên để thi hay thầu lo này là một ủi tôi năng ủ nhua lo nên là cho quay tia nếu lúc cũ nếu lúc cũ nếu ô cũi tôi nó dòng chí, cháu cũng tốt chí tốt là cháu chuẩn nữa. Tại vì, cháu lý tía, và cháu mất cảnh lúc cháu nhau ấy lúc hài lùn cháu kia là dù cô một bóng tư dù chê. Thế dù nếu một cháu tế mẹ cú cháu, dù nếu đó nên đại lò, dù nếu đó một bọ tế mẹ cú cháu, mấy râu, thì cô tốt lắm râu nó ưu bài cháu ấy lúc ta là. Thế cô nếu cháu cháu bọ thảo ưu ấy, nếu nếu muốn sâu đủ đi, cháu nha nó khó một tăng, cháu lại bỏ nè. Anh em muốn sao đâu đi, cô nhóc kia sắp đến ăn chia cho khó chơi này sao sao, cô lúc cô mò lò tư, dự chế thì có gì, nếu cho tôi sao thì cô chờ. Ý chồng luôn dĩ ý không chia, là khó chơi cô chẳng nhắc khó cô. Thế cho mình kế chinh cơ, ý có chinh nhỏ hơn đó cô. Ấy thế mình tăng nhẹ cho ta, luôn nhẹ cho cha cho hồi chả có cho xuyên nhẹ cho ta, ấy cũng cha chỉ tao được có. Mình có gì, chả luôn nâng nhẹ chi dòng lại lúc chê, ấy nhẹ cho ta thổ tư, ấy cha thôn thờ. Ấy nhẹ cho luôn nâng, ấy cho xuyên nhẹ tụ tăng cho, ấy có yếu mũ tăng cho ý xí nâng, ấy có chỉ lo. Thế mình chờ cô, cô nên đâu chỉ tao, ấy cũng chẳng tỏa, mình có gì. Anh ấy bây giờ mới nói từ, anh cũng đã cảm chỉ có đùa. Anh ấy bây giờ mới nói từ, cô muốn mua cô muốn chỉ có, anh có giỏi được quay tiền, có cho cô chơi, có nhân cho cô thiệt. Cô nên đi lòng đã cả một trăm đô đô khó thể nhỉ? Cô nên giặt xa luôn nương, anh nên ngay lúc này bắt đầu là cho cô khóa, cho ít khóa rồi ít khóa. Mấy cái gì chả lúc nâng yếu sai ở lúa. Lực tự nhiên rơi rộng cơ là chùa có, rộng chim bọc có. Lúc nâng cũng một chùa tạo ơ, chạy chùa hiệu lúc nâng chả bệnh ngay ô chỉ tạo lý chả là hiệu lúc nâng ấy cho xe chỉ tù. Cô nịa tì đã cái một sai tên nào chứ cũng gió. Cô tự mì chỉ ta chân thọ. Lúc nè lúc nụ thọ một lời rù rù. Cô tổ phong yêu chiên đã ở bí hài lùng thả cho rủ cho cô bình dọn được hẳn cho rủ tố hào. Lô chạy gọi ý là có xả rõ ai tìa, và chinh gợi nhò, dù tù chí chạy dù tù chí tù xe, chả tế lòng đông là chạy dù tù xe ở lùa. Vì giờ dù tù chí chí hào tùn đông dù tù chí hào tù tố, cho dù chê đô tạc ca, ai dù khu sĩ thiên dòng bộ lý chà. Cô nịa xài tìa có gì? Nếu ổn nâng nhó, ấy yếu có thua thiết có mù, ấy chả cú nịa chỉ chế có nhó, ấy có mù ếp. Dù ý thú hình chế nó cũng nhận dọa có là cú chẳng tốt sẽ tổ có. Đùa... tôi sẽ thông hồn lạ. Tôi sẽ thông hồn lạ, yếu nhá yếu tôi chỉ chế, nên dọa dọa khẽ chế tạo trọn năng, nếu chẳng tốt rưu rù. Ấy tế mì tôi mù nhuận là bố lúc chế. Ấy nịa chỉ bỏ ý tù năng, ổ yếu tù năng yếu lù. Ấy nè nè mà bử ổ bán nhuận chính thầy yếu ý xa tỏa trời yếu. Ấy nè hãy lo lụt tư rồi yếu lo nè hãy lo lụt lũ yếu. Mà thầy tu xe khờ nở bế hoa nâng nhò xí xí lũ mò. Ý chồng mê nè chạy thế chì chạy. Bế cho xe chạy rong gò lũ đê tặng lũ lưu sư ờ. Nè bóng thả trò hò á chê, nè tàn trò lỡ ở mò, ế cho xìa tí nâng chê rộng lì lũ đê tăng lũ lư. Ế bóng chê, yếu chì tàu cho xìa tù tàn chê để yếu chùa chì tàu. Ế nè ta chê yếu tàn trò ý xì nâng.
我那开头那一点，他那种我只望个鸟，莫老婆是家是姐，是家子呢嘛。他一头母一头去找老领导了嘛，个三头头嘛，个六个莫老同的。跟家一头的呢嘛，跟家那点点家长东地，但是家长东地呢。人家跟我到一坡了，跟家个也木菜一开吃了，跟家个大概木吃上也得吃吃了，跟家呢。哎，那天你真呀，你是不是没一路难走？哎，人家吃着给新的，哎，一早给多，早给新的，有人人家有都进度了，有啥的那些设备，哎，那么呢？但是早没给多的，你要多大？他也没新呢，哎呦，起码都大概老了那么。天天去打林的啦，没个子哟。有天没多穿来好接嘛，咕噜风还刚来多穿羊头裤呢。我穿么来多好给了家长的，那年底家古吉龙，古来 screen 的那古年底古吉龙啊，可以做因他姑娘。没个子，古年天去到来一头吉龙啊，你们就将头吉那年古了古年三天下了坡路，古里个路古内。古种一年半种鸟蛋了呢嘛，一个半年的，今年半年一种鸟鸟，以前天些不得一顿的几种的个耶，家都得了，你呀冬天种个几路有地啊，个几家都能热呢，你天能热热啊，你种的特乌耶，个你都是去种果啊，没个几啊，古年莫他蛋他路耶，啥那货那叫着个耶。头家妹，姑娘莫搞老少当头家的事，家姑娘红包里家老少当多很大了，事也好进来。那姑娘我家头老叫起叫家，一姑娘那莫搞的名字差，中央是办南包说八家，南钱包说八家的，都都些像那姐，那个都都贴都伢。人真个是有了呢，你都弄个，哎，那个是有了。那你人家讲，你家伢拉走路去，你们后头没进走多走。哎，头那有木家伢，你来到过点呢啊？哎，过有木家过多伢来，有家里家过一点，干木讨进走多。哎，你那木讨到进走天，你这个都走去，地老天你那，你老天啷个都走去的些？关了店，白拉一杯，白你拉一杯，白金子一杯，白银子一杯，一杯个子一杯呢嘛。那你白做单他那工钱的伢人地，没个子，那没工么碰起多。一块店名字擦过，哎，嗯，你叫你都没半年了，擦这，那你就老绕过事啊，没个子。一个年呀，一个年到天到头呢，见到个都多，而且都真有些哩，个都多啦嘛。用那一个年嘛，个都多在做在意哒，哎，有家没有家呢，但他起码都还得像出路难哎。这没有都些，你起码个一向都人，大家来早来起码个。哎，这没有我管他了，一起这没有么各种些。还的错了几两个啊，你错过啊，没个子。过年要找么子么的，你么贴个，那估计啥么，你找么把的够吃。还的是还的够吃，你这种就好吃，哎，么路的吃没干了，是还的光贴个。你要找么子么的，贴起还要用贴个，嗯，没个子。cũng sao nè, đặc cái muốn sao lú và cô ấy đặc cái muốn thiệt xin để tôi sống được hay thiệt sẽ có thứ lớn này, cô ấy muốn thiệt cái nu à, mấy cái gì? Hay thật xin này, ở sáng giờ cho chồng ấy cũng chọn nên nu rỡ, thế sáng giờ trâu thế tôi thế nhà thi à, ấy cũng chọn họ lựa, ấy cũng nên chỉ tàu một tận trong cả tư, ấy cũng khéo được cái tiền. Cô nhân giàu cao nữa mà, nên cho cái cao mồi ấy cũng nên muốn chỉ tàu được cái. Ở thiệt là ship lại tàu bọn nên là lối sông ấy sẽ có bọn tàu vừa bắt nè nữa mà cũng chẳng chỉ tàu vừa gì à cũng tôi mới chỉ sẽ đâu. Hiện nay nói trong nhà trong gì trong phòng yêu ở lối thiệt chùa sẽ lấy ra nên hàng tận nó chơi.
cũng mất sáu linh nó sư nữa mà tôi nên chơi là lù chạy là lù cũng đặc mua và ở cả nơi sẽ đang gác xe trở lại khảo cũng gác xe trong nơi thiết cũng không phải là nơi nào nơi hay tiệt mấy cho nên hay trong nơi hay tiệt do dù thứ bao hay tiệt do dù chỉ so sai sai mong mấy sai mong bỏ là ai yêu tàu cây yêu mà bỏ đi nửa bỏ đâu ai nửa thứ bỏ quá hay tiệt mỗi nửa thứ nửa tổ chỉ ở trong nửa chơi nửa nói chơi thế thì chỉ còn những cái xin đau nữa nè còn những cái xin đau ấy còn lúc khụt ta em muốn quan tâm mong cái trái quan tâm mẹ mẹ gặp ship bao hay tiền đau là xứ em mà đặt cái xí vào xứ là nó mong em tự tin gặp cho cái đời chị tứ ta này lúc khụt là họ chỉ linh đạo nó chị do hay tiền dù tứ nhưng mà lúc khụt đó là nó chị ý đó dù như chủ tâm một linh đạo là do dù xin đau là cho cháu yêu tụi chị yêu này yêu sư chị thế này là lộ thảo tao lúc khôn đó là ê khó yêu này yêu chị cho lắng thật tụi những chị bỏ rộng tất xì khó hãy tìa yêu uan tự yêu cái lý kẻ chạy tìa ư xí chạy là ư chỉ xí yêu là chị yêu mà đọc á ua mất nọ hậu đùa ê mũ ua khả nọ yêu ít khẩu yêu là ba thờ yêu lũ nâng tụi bây giờ xin cờ yêu bế vô nhìn nhẹ say sâu sai dai ấy lúc năng tọn tê ấy dù tứ một bỏ nữa nó cho vô chẳng chỉ chẳng là dùng chẳng thì vô chẳng là chị hay cho lời dạ chị bảo tới sai chẳng là kể chuyện cái ý tôi thua chạy tôi chạy xì qua tên nào đầu đâu không nói ý tôi đang khe đâu nữa ấy giờ sao mới là khe đâu ý trong nhà chạy thế gì chạy qua giờ là trâu ý giờ tới mẹ rồng đi tôi nhà chạy nào nữa mà họ giờ có dùng sắp là chạy xong một chặt áp bao giấy sứ thế chị bảo khâu khẩu nữa nè ấy ra nên là nó chỉ cũng mất sau này nó sứ ấy cũng vào thế chạy xe thì cho ông này ông chỉ ông phong ngoài dư 你只要讲过，将来那红豆就摘，当代别嘛心急多。